Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Murilia w'Ensoko TV oboroso bw'umugusi no butukobonde obuyakigimo butukobega beri tukegeria merongo ibere nebere mutinyu mutangani umwaka w'echile fuibere merongo ibere netano na mungu kuarigania sensemo yende yakabera so butukubabona asto kibosanga amangana abwatikaine norogongo rwaiturwa gusi na boigo nensengi maki jumla na mono engakie yegatorochi ase obochori bw'umwaka w'echile fuibere merongo ibere netano na ibere abarayi bagendrete kwebanga na ase obutukobwabono erigo kwanira ayabwatikaine norogongo rwagusi na kwanira yabatikene namagendera n'uburayi nigo togosanga uyo korigia ekerugo ky'uburayi usekerugo ky'obunge kurwa sensemo ye bunge ya Nyaribari Masaba ninchiko mwaribaga agukwani gosagosegeria sobotuko bwabono nabo iga sensemo yende atumanyire tariae nabo igo atumanyia ase aiboire na asa korwa ekerukeri togo chaka enkwane yega asenchira ere yabono bwatyo murobiri oyo iga gosenkwane yega gwetera asenchira mutandao bwekerero Facebook nabo iga sensemo ya YouTube Ensoko TV ase namba ya mawasiliano na baadaye no chikonyora libaga yogo tume ujumbe yagobo sebu na tukunya ukwana nabo tume ujumbe yago nabo igo no chikwa kesi mi baadaye ase ringana liago riri urachikuganye gukwanira goseri boli yage namba nigere noti isano na ibere isano na isato isano na isato isano ne mumara gatano mwero beka isato ningiro lere nambejo nigere noti isano na ibere isano na isato isano na isato isano ne mumara gatano omwero beka isato karibu tusange ase encherering ya kimbago cha kerbono guika omwero ime ye studio ime Ensoko TV karibu sana omweshimiwa ase bobotuko babono naboigo asogo sanga ukoiga na moneke atokoswa sensemo ye bunge ya Nyaribari Masaba kwani yango mwancho murigere lyaria ekerokerio kumunsogeria na nyina so mwako yo 2026 umwancho murigere modeba umwancho murigere biamona so ireli bageri na ko kurigere na nare gukwana sere de mutukamangi ase rugaye so ero zege songo lakini ndo mwancho murigere biamona ase kongalika nigeiga ucha kusangana no sabantu ba Nyaribari Masaba na Kisi County general yeah just somebody thank God Wycliffe Mobek Mogaka ngimore Nyaribari Korongo Nyaribari Masaba ase kenyorugia ikorongo omonda sub location yeah ekarato chake Enkwana yiga kiro yo mona bwate historia ya yerienke mache gwikirayo monyene guche kurige kirugo gikiga kyoburayi totari kirase kirugo gikiga kiabono iga historia yago yoburayi enke nererie ye asobwango mono asoburayi bwane asibwa chakirete tutera korukare ukora chigasi na botena company yao ige Nairobi before and then ngajangaruga ngaenda chinzi chia majengumbu America no ngokore gasi lakini rende na nakore no ngokore gasi nda soborai at the same time na ende na tene mangani diaspora sana for the asemia ketani ya itriboni the diaspora medena sana chagrata America Canada ikaenda UK which is Uingereza ikaenda tuwate Romania kiango Botswana Africa South Africa Uganda sa East Africa USP so the diaspora in general ubotenelia se council ubotenelia se diaspora technical working group kiango so many things to work on make sure tunyore uborai ubotenelia bwamangani chikura to expand tunyore uborai abantu baba bangi baba gachikura and all that na kutenera abantu bechinze chisikore ndabona abantu basokirisko kwanda gukora chigasi kiango kubaro kinjire ndibaranyana gukora ki ko tutabenga ko invest ama kubeka ama yabo inkaga iga mo especially abantu bamete buna barisko bachida America taribu ngaba kubeka ama yabo gaiga so bintu bune bigo so bora ibno bubuna butenera ama tukatari make bakana jitenga bo ngaba nana mutinyo sita mutinyo saba mwako yo era 2025 second jono nga develop interest yo koreki yo kudiga koroge Nyaribari Masaba yes ekero okubwekania singi nchikwara bere chinsi chesko chinyinge ege ntongerekeria kero okerigereria kero kubwekania oburayi bwe chinse chiga nabo igo ase oburayi buri bwokorekana iminsi eto ya Kenya guchakero bwe msimba kekero kyoburayi bwense naki orabwekani oburayi yobwegana ndekero okorigereria bokorana oburayi bulia gose ege ntukeri gwesomera kurwa romo chenyokeretenka navo kirakonye abantu baitonka asoma tukamange na asomere ibintu bingi sana even konyora na ntararu weiga lakini okwa ndisikwenze resinje kwa body swell ko boringa ki iskoyense mutokyo na asomere ibintu bingi sana I think nkaga igatoka ibintu kenyeji mono na ndentora
banta bange embarazo ka isko wana ora kikona kurigire kintu byo kora na baso kire kene kera bagwa ni kwirina go chaiko kare bintu biri guchi abe ngo sana because singing the gap di bagari tikara toro ingana no motaro ke tombo ne sana mutambe go jime ke tambu monto so imo tambu ko choso tambu kensa me yende ko ora gwa korek I ready bagari na sana but at the same time amangana isko gali zingine na mangana esiko yelichiko yeah esiko yelichiko ndo tukiamana sana onye lichiko dibekire ndo tukiamana to koreka igana anyi na sobusange mangana arasilimali kiango uchaiga uburendi amagendro kiango ebinde bintu bibekire ora system biko koreka boronge lakini ndubona nkaga iga ubutaka tubwate no bonga sana muntu kwanza kutaka kware koreka kware bika kwara ababuya omanya koreka manya koreka ya bantu bane bali ba koreka bali kandi ba ko choro ba ko iroborai so agubono munya turenga ndukunza turenga bota ubu tutukan injirege ko kuburukana nebintu ngesinjo yobotaka lakini ubora in general cruisco ibintu na sambire bire binge sana no talese un polika ndugere specific ngo tebe ngindu gige bati bintu ne binge sana ebinge ndo chikobirigera lyakera tukunya gukwana asubo twabona ekero tukwira nase ense muye bunge ya Nyaribara Masaba abono ase oiboire riborire gari nendirina ino esegeto nabo igekirenge kenene keribono kiairira ebwe ko monyene ukwirana guche kurige kiruge keiga nabo igabange kwara gure bagotebana abarayimba ribalya na kenenkeyo kingao montara chena kerekyo MS kere tukubwata ni bintu byonsi nkentu kikeria ekingao okoreta SMS na bwe koreta Nyaribara Masaba ndete ko korege ntekamo sabate bange tia barayimba ribali tari bonse barego lakini kware gure umwakie kura kakotebana abantu abonsi bebo kwekaine akune kene because esengencho abantu abange barayimba bachire kurumaega bachire ni chiri ni story chiri cha kawaida kiango mondo genda oyogoborai ogenda ira ne mechano neriye tukunyara kwanya abantu because me tiatobera ndabantu basibogete nkoro cyabo umane muringa ki tuchande gite muna abantu Nyaribara Masaba ntuntu bwate mechano generally I mean kintaringa ne sirie kale for instance ayabono ngango ndebyango emyaka yana abere Nyaribara Masaba na iboleru na abere resko tari myaka menge mono myaka 10 tari myaka menge lakini matuka mange nje asante Nyaribara Masaba ba maete kiango iga nchina odenga lyoka iga no se to boyoro ano se to magendro kene te okarno kaki onda koror ndebinga kino ne paraga yo weta actual kusenkuru karoka egende eturumbuke ali bacho yasoke kiamoka imyake on spinyo na kinze ona akire mepira go kiamoka mali mubamba kiango geteli I mean seriously ndebi pare aza weta ne ya masimbe ya national highway serebo ekasoka mwino gali parnere ubutuka haguru nyantrago egenda pake kona getengereria soke chugwatela miende chage teskimu ya matienga ja barozi alafu yende korongo chugwatela mi masanyi matienga soke di korongo ipare ende kogenda ete kona gari na mashaya jiko soka sukuta soke la mi yende to cross with national highways I mean emyake onspi surely ga ki no nyane amagena no ni mete para katikati yendo te kwandinga ki onde nya ndongero mu cyando no nabarayi babere bagochorwa abarayi babere bagochorwa kyangure ne sense mo yende injina babere chinsi jesko ipari ere bakageso mwaneza kasengo bakordeke asemenyete injinse ko tukinda atwarega ngoje seito ngata batone para ko ngata bakaseito ayibona ndene bano nayo leyo ndakanira ngaki abagani basani bana bari tumeta bari marika batani kire atende seito tujikotara because ninjina ajizi chinse cyabo bakordeke asebaruete abana basonga asebaruete asebare Pate wana neshera togocha wana neshera togocha no umusani yitonga yamenye kwa agenyo mbi permanent jiro jiro rama chikoroba batemete masosi nini na kimo wiki ya matabori no mochanganga I mean it is what in the sun aban dada ibini mde tuachande ketani ketini ndu yasa karero kromo ndramanyete njimo chano no monero linge kiga I don't care ngyo tekoba but even the kwa iwe chance garega naiga at least yatu manyenga kia beta because chizamo chinde abantu babwade para at least yatu manyenga tora kwa bintu bire basic baka to manyenga kia kote kia bere paka bono to ikirege myaka yonspi tutabwatie pa tutabwatie kwanza tora nyora that knowledge kwanza ngito tuware tie para okay knowledge kwanza tukora diga mangana ndege kana kwa nyora knowledge then tuchagaringa ngaya sirede goji because pare ya eru chipasa kirenga kimyaka gocha na lengo moke gocha na kodra baka matatu setali omete kurugera go gochi ekona giango bune conductor go so monteraba semapanga
ngita korete okay anonki then say to bugete mesa anonki ndete gao ori no baba kira mana bago de kona no to bangiri chigari gocha so that thing nei mokare aro gurembe so sini me ga ngabono bokambe te ko bori ngata mbete nganda these things that I know even do mai te yo nyari bali masawa ira kwana nze mwe nyari bali masawa zingo ko te kire kona bune korte asiki bitongo bibere njere kamune yiyo obuno bokongo gusira muchando oyomo gwakwanira iguru ya mangana yichpara mentango mechande ndege ege kende kan ne para think njere ndo kiaga tato because me the Paris National Highways Board kiango ichpara chikwaga chine national government county government kiango iga all that you muntu wanda ko as a member of parliament just lobbying and go sensitive to make sure chipare chibwatiri chakore chiaga acho but there is an issue of security ibona nero kubeka namba ibiro tatu number 1 tringe namba ibere number 1 yango tebiga si tonje nyari bali si to ni korongo emechando bunande iga na kinde ni ko 1992 naro rege tano na ibori tu ya kinaro rege kara maisa nara ambukire na roji segi chia kabere iga ndutu ibiri jombe paka tua rege paka sekete monto ko ngombe o tu ngombe ke jure kara no ngibera dingo jasara dingo bwate because asingo bwate ngombe elbu 20 ozeri 15 ya mabere go kam ke chure otugete igo ino cha mu ko nyimo utumega mabere ye packet singe ncho chombe che biro ne packet because set ne risabu me mono na ke mo ko nyora rina mabere amabere ke ubutaka na bubu to bwata bona ndega to mna kinde go chega to chombe ka chinyinga sana but singe njo ko ibi ne njira gete no kurendi bwabere ga sengo musana singe njo botaka ubu insecurity yo buibi bwe chombe yabe abantu ba mindoko abantu ba itoko koreke ko chandika mbono sana lakini tikango tebinga ndega mo in 2026 boni ga twigirega in tebinga kimondo go ibere ngombe boni na technology boni gere boni ekigira giga na de batende ndabano no mugambe number 1 igira ndede ko selfie injira dora do ibere ngombe ko seito ekera to kwane uro ya mangana yoburende no muchando abagambi mbaro abagambi no bale abasigari mbaro abanyanyimbo mbaro bas boss mi mbaro osino kubwatirana kuganira ko baroro ase abantu abayiga bonsi kwene kino burendi bwanekiwe asomwana I think so we will chombe bwabere njire gete ngausa kama tingia renge SCS for security ya atendo bara bo security I think na ta mete njire gete ngausa na obi bokara kanyika abantu baito bakarambo kemba gongo bakatema gotaka koreke gutuka ne chombe jamana because abo to ngombe amane ko konyo ni amabero sangiriri on usinge dugete on yo koreke na bane school because toko tegemea serikali kirigando no maita but serikali yebwanta cross injira we ko manyino nyara koreke amagendra ukivyako idigo joko ndakere but ikare yako area provide security sign bugoja soliga na bugo nyoro tuge na ngombe ya maana wore ngombe ya maana tu ne ya mo se ibere o sesa toiga onde ne ra tuge musangiria mabere mo nguchi Brookside o se mo si KCC kiangoiga onyo wadon ne be se ra koreke ra de no mubuko go okonyana na bana bawe but boni ga toko tuga ngombe otugete orende butuko bwake yani by sabuna mbire monto no kateke ese gocha ya ruterwa akanyama yake sese tate kwa gumomba au gibere bakane sese toche muchando namba ibere to namba ibere mo ne pisana amaje bitana ni goro naroche mongwana nden kagali okorokwa Evans tinda nyangao akaposti gento gete ase Facebook yae orocha ase twagachire orocha tadinga ni kolango karore chindo chire krase chikorte kitichite bantu mbabwate match you know I mean like seriously 2026 bonding atoga mbangana match even there's a county government but then no matter this in advocate that having a key member of parliament at least correct make sure at least abantu banyore amache abantu bakoreke bakonywa no tanya be kai kemi mujibo muntu tika kwanza ara koreke ara toko gotoka kwanza akoreke aroro ndutu asomba bunande igena somba maji ne chibunda kururoche go changa amachi yokonywa amachi yoko ajombe amachi yoko tumeka inkakire ndune mera gerekare yalinge go chande kenjire mbe sana ugonjo kandoka kachikuliya amachi paka sigisi atambe sana gendita ninga ikorongo na karora subuta is the same thing abantu bakora masha banda bakaro choba kwasinze kona kuliya amachi go sesubutanzeka kuliya amachi the same thing no engeteli ona no wanye mahati ke saba kwa the same thing ugana hotel yabu ga asteo machari you know like even just coming up in each project chira konya abantu nakiyango it's just proper leadership even the window you don't need today
that is rocket science. It's just thinking eke tukwanire ya mache asensemo yabarayibuna umubunge nabo igontu bwate serikali ye county amache na chitaka ba devolved na libolire gali nendirina na kyoko bwatara na kugocha kobega tiago amo na serikali ye county abuase aba MCA bari menyone no mugabana ngogonyo na aba MCA baote bana igetachekiga ginkoira igetachekiga ninchemba roserie erikwane kino kubwatira no kunkororo racing incha match naro na red volt bajube to boli mombororo nchinta nyara kunya kuimugi borobyo number 1 kuja ngina abantu ngabo senje ngimugi getache ngi karo kyango sikinde ndamaiti ase korte chiga number 1 nganchi to kubwatira chikunga kirikota ba kulingana ngaki the county revenue allocation ngakiri wocha in this so much yes so much about coordination I'm so much of a lobbyist like him I to coordinate na abantu sana I will come up with proper proposals chikokonya abantu I will come with resources from different avenues chikokonya abantu but the only thing that you need is the power kama una yo power asteo kana kubodi ndo kiyo enye tupo atinguru yugo gedonke ngugo chiko wategera because tupo atinguru ya ndoro mana abantu abayiga nga yokwana ko chikubodi waso bisigete wikora ko tu are nguru gete enye tupo atinguru eyo bas na kong Vinto bindi ko monta nya gocha o sa monta ni bwansi nyari bari masaba ko sikisi county ya ndonzi. Monta nya gocha nya ko teji story ta okonye. O nchengo bekera ma akobekera kurusi. Nango chine ko bwatire ke. Nchengo no ga kurusi. Richi ko ndego tabayo. At least tu bwati ngodi chiko ngendo tega tu bwati mu kwanza na watenga ki tu bwati ngo tora tenga tu be to standard because one to ta rachi negative. Tu ja at least paka se lining yanki tu ikire ngoli kwanza tu cha kiroro. Even to be about kwanza in order. Matenga kora watenga ki at least tora duko buchinga gego to rengereli toche tubeke binta somo choko kwanza tumago cha kolenge kwa somo choko ngaki kai twegere geiga uchakira uchimutuga to rengereli nginje to kore binjirenga okay ekera tukunya ukwanira yo rwango rwagusi ndo manye kaine sana nyone tali ko yake kuba korende abana kuri asorongo rwagusi ngokori barebya asesemo yekisemi na none gusi nyasaye nanchitera kintu bwati skuru kiri tubwate na kuri asesemo yanyariba ni masabeke tukukwanira yuro yekisemi makonki ali arororo na moneke tukuri nyono muchando bwechi basari ngoigore na twiguri kinsemo kire kibasari chiko yananu lakini aiga ntura igukende geko yananu gukuru muchando yegonsi pikwane kina abana kogenda bari skuru konyora bari kibesa naki orobreti guchia kukwanira nabo igukuru muchando urase kisemi two things ikandeka mo bindo iberega ikandeka tangandika number 1 iga we not very sure was sent to our CDF as a member of parliament in 2027 because 2026 iga there's more of a likelihood mutinyosta be scrapped off ira ni go to the national government but just in case ira irane nti number 1 ndika kinata every botambega ndeti korra mondo sita chikompa ngela ini ngidine basari ngocha komwa I will come up with a system whereby kirega ndukia kire assessing onye kubate simi uneshi skuru chiko goro wanchi pa siabera located ko jase county ayoko nda simi yago onyore your notification kirega ndukia ndakolongana kwa contact application ya basari kiro monto equitable share ya kiro monto kwa for whatever much ba sichi ya contact ya very provided for kiro monto akore anyore but just story chiko ndakutumika chi basari ko ndakoli ko babune chiko ko achikura usine chiko ko obo akimata debe like ngabona tukumanyikana umanyikana ubona ne gwetani abange bakora tena ukoliera no you don't have to do that ndubune bigo bintumbiro umete emeta America bwana tiango debiga ndaka mundu yangu ubusuku bukondi sana bukondi sana because you only need a zip code that's how manyetega umuntu kwande skuru kwanda kusoma ubosa I always kira litungwe bolis ko kintu kirimo kandi kira onje seito gamete nganye seito ni korongo ne abana bandi skuru do korongo galiga bosa bandi skuru basome because chi skuru chikoka chine community gocha gocha serikali korera a lot of capitation gocha basi njiri kira ansali abantu tata ne biashara bale abantu ne biashara bali skuru jeto manya igaye okwegeri abantu ne biashara bali muntu ko supply amabati ne biashara muntu ko supply simiti ne biashara kromondo ne biashara itukondio muntu akobwati ndo kete yakora kiamane umuntu ako achicho ebwanda kero sili wa musini yagaje ne milioni ibere seriously chicho ile ngora gaje how much man no basa bole bantu bako gali bo 200 million iga mbo isana sabantu bo speak constituency mo jisana iga nako but proper planning na ndo kende iga kiamana sana iga how
you come up with these things are very possible. This is God getting a key. If you get that power, or you're able to engage now and that, because it's very possible. Again, there is what you call a credit line. Gadon wa mshomba nera na koratobo. Timait, nche aone mai da magana. Nera okoriro. Ayo koriro tari maga timait, timbu technology. Tingo kwana ngendo mo ndakora de timait. So, nche ngendo mai denga ki ndini nyoro koriro na chiro na nchi. Ibo ne ya ene bekiri timbe tingi yakora tabaka ikara. Kara usiaro ne nyare kane lakini yabebo. But let me tell you, everything is possible. Everything is credit line. How do you speak to the banks? Financials. How do you approach donors? How do you approach abantu? But you to put thing my friend. Quando kananzika sia ono kananza parliament uchagara mpaka mara wabonjo kana kachiro liga chikomiti wakore tulia liga but it's the same thing na boko chagara mbobo bongo nyari bari masaba at the end of the day ngondongera nakore ngira nayo bosaiga ngondongera nakore. Okay, kando ni chisemi tu chikuta kuligeria mangana bwatikeni no bochenu bwaito ngakiene nero koigwana na bora ene nyagitari gite onyo of course ntuma chi dispensary nchiranda as a county government na bwa ntuma nyagitari chiri naye aso gushirikiana serikali enene urakonye kwene kino bokoreri obyango cheburange no mwana inchi okwenda koiguna mario kana karabuli kogenda igo olia uchikoibolera busengai asa mangana abwatikaine no bochenu na kioro bere tuchikoyarigereri. You know, when it comes, karego chana mangana ye ya yogo chana whatever. Health. The national government, the county government, which is the devolved function. But look here, the power that you have, is so much limited. Maybe the largest part, the 3/4 is as a county government. Again, the one to go follow up namangana from the national government. You again don't run go korane gante kasana whereby you only just show leadership and the policy making at that national level. But what you need to do is more is go facilitate nyagitari chituari osna mache chituari estima kianga amana malioko kwanda kubwati. It's just all about lobbying. Na kando na okora lobbying nko igole na abayishimiwa mbaro se abantu mbara baragete bagokora ebyasara asensemo ya mariogo because cartel chire konyora chire katia ejo go cherera nyono bokurumi bwacha imoko nyono musani wao tena matani batenya kitali galia na kioro cheto gocha ngonya kuraliga ni nyora na inchekene nyona na this one bono ndi ya se kwendeyo like riboli ndirina asemo yo gukora bokurumi na kwenekina abantu nkonyora bali uburayi nyona asensemo yobo chinu asobwasyoku maybe mapendelea ndonsi hata hiyo ndiyo gara kwa bokurumi is technology. Technology cannot embrace anything. Pako embrace technology. Technology just will finish. Avoid human interaction. Amangana binadamu ne mangane kone system aguge to giora akore. But as long as tutopo ati system wele akore guys. The system wele to chagara nyari bali masaboka. Pakichaka from the national government. Lakini no serio musani ngo achiboli agotebi na kibono na kurwanera goche. No serio musani ngo to mukoni. Ngakone mimi to manyeti. Yebon. Na kore yaskanya gaiga. Abasani mane boss bila korega sababu njito korega siane ga mi all fire you tinkora gana ni korache nche no I have zero tolerance njito mai korega siane njito nya korega siane is very simple even if you are my brother njito nya korega siane ngote be dio korega no kana korega siane ga abasani mane na abudichika boss njito nya korega siga to mbwati njito be dio korega it's very simple timbo at that level of tolerance ngi ki ngao nyage no musani ona senje manyete ga ngoja korega ngade ga kiango ga no. It's merit. What merit? Just forget about it. Okay. Yeah, simple. Tuina na unganchira nkwirani yake ga sense area ye chipara chinyinge nyona sisemu ya nyari bali masaba nyona chinsemo chinde lakini asabone tukwane gura nyari bali masaba process yengima nyona yo kwena na nyona ne chitenda abuno amangana go chaso ya turukumanyana ningwa tutenda gete na boigo chiba sairenga chiaena netwe erikwene kine pare yiga nkwaga chwere erikwene ki esengjungwa ta chipare paranchi stari weteka chibwato bokongwe bitonga hapa na pale na ki oroberetia gochiko koro muchana korek nyari chipare icho. Number one thing now they're getting a key. First of all, knowledge. Why chipare jitu cha been stalled for all these years because irrespective ngaki chipare icho speech yero chipare sio korek chokwaga acho yatura manyangu ngaki egetungironda da kokora iki ya maana iga kwanza kora leta obo chenu asipari tramanya ki tibe asichena ni wote ko jini yake hospital wote ko jega ngai chi abarte
ngachi achiete so tena ne kwanze kwere ne tawada tena ne obuwasio kungaki amangane chipara ngai ikirete kwanza kwanza nyora that knowledge kuruga lut ma dem ngaki ngatroji gochi yeah iki kwanza dora ta so burabu as chipara yeah ase ense moyende murubiro no rai gukoro kwa affordable housing obwagachi wechinyomba cheri golire nsibarekera totigarite gabwa samangana yobwagachi chinyomba nchichiganire kwa gachwalia ekerubo ngai kwanza chiara ikirite torarachakira gawo nande ko support yore obwagachi wechinyomba cheri golire zero kako no boyibitu yame oboyibi no bugo kurumi bono of the highest order sina bamenye baba ocha koreteru bacha komenya bona ngo uzi mondo minto kenye royita se kali megali go se mo we ko moreto chimwaga chike mate mete bindo bibia pokareke gasi go se aschi town agimo chiba se chiko kora kana se kwende liga ngai chikorwera yeah that's the question so njamangana national kwende hiyo affordable housing iche kwanza chitingio zezembeyo did go support because of nobo kurumi and made very sure a president ngawe to watch ya so bogambiga ikantu kiri agotene mara moja because for nobo kurumi 100% yeah lakini ometo murubiri ubwo gachiwe chinyomba no lenga se oburayi buri obokoro lakini ne liyo tegete gwikiraniwa but torenge buno tore no do baso kuburuka nyamangana murubiri no lengoro lakini torenge torenge nje yo kore kaboniga batebe dibese chicho kurwa se mishara y'abantu ijo koreke ngwana chore national housing corporation abuna bakore emirimo gwikona chwe wikona chwe lakini ase kwende serikali iri ngoro ya bwatu mubango buno y'abantu bakoreke bawuchukura chibese cyacho kuri from a different coffers chicho koreke maybe funding from international donors watch the same thing unaboniga they did the same thing from World Bank chibese chasa betubone chicho almost like 60 billion and again onje ko technos chia oburonge gano jora ali buronge omanye ngendrete amangana ya national housing because chiba sechiro kwa chiboni ga nyakango ngade batenga ki control of budget ta collocate 20 billion nge jodek atamire wichibwate taru chinga ichikurunga ichichite ko esiyoroli yebana kwa una bubukuru number 1 ngakibono kwande minje bono ntene ncha supporting ndo mete ke fato mochana umura igwensago chirago tena asaye ganchira to yaroche ukonya abantu abago murubiri oyiga na kioro chento kubatera notira no kana of course na mukana me I have my ground abamenye babo bako goche batena murayo na ero kana tegente kenge chaga aro na kiaro goche balance ndara go there integrity no go tena negando you think that is right when you are a leader pako tuale oputene very straight pako tu be farm like igende I think ngirigendo kiao cha samandu baito lakini mbosanga chore zinyi ndako kwa gyomara iwenze and then at the end of the day what happens abantu baito no bago koreke bakomye ega uno wanze ku support ibintu mamo minto tato minto ngaiba mete ekinyo megali ota ku support nyagitari nibintu bidiko make sense ibintu de bio bio bokurumi bochinga ibintu de biremega go marete ngaki abantu abandi no barege abantu na kinita no barege bo chane the same thing I am going to abantu bete bachande get seriously this is trouble nyitupo passion yawe iga asa abantu bamenaza kwa kinere go jaiga tikakubulia magano bogambyo because ntombe think kendra njirati ora ngoki magana muna masimba na nguna eta gali ngagiririga ngada nona ite masimba ga 20-30 years ago yani is just the same way kenenge ogya change nothing nonya you know I mean like not as the body same asemejete every day ngoboga mambiga naro development kana ngoja situ the things naro 1997 is the same things in koroje boniga ngito hoteli ya buga it's the same things in koro kiango there's nothing has changed same troubles ngende kusenge sijo it's the same troubles na jite geteri usenjuzi gatama tukomaka jire the same issues abantu babwa the same things the same things same troubles nyagitari ngeli yange yakazuka liga nothing nitubwa passion bwana mango bara yobo negative sana wakwane hoteli yabuka na nengo akwanira karegoro yamangana bwatikene no burendi chitayanchire chiganiri cyaje cyabe kinyona ekero mongnari chiro kuno hoteli yabuga yuna wase wakwana bangi nambara ali bakonyone ni chingeni wache kwanyorana chitaye chigo murayi ngo cyaruriye ira na kiro na iroburayi kwa ene kinaga ki muri kwanura chingeni mapenyone chinyanya saa 12 muganiri kubekerwa chitaya asoburayi bororo bono chiranchi yaretu lakini murubiri uyo bintembere kanira uboniga elio gokonya nyone naba unchuririe
Morobiri ogonorulio. Inja sobra ibwane tintage tinja gote ya bantu bitubete ko make sense. Okay. Bokora butu na mai bitubete ko make sense. Je tingo gote ngento ikete bwati follow up na document. Nyi kimete ngiri chokora kana ngo kani mapema. Nkeyo. Yeah, because even though we go like the county government even talk about. Ndo bwate another funding ase kurwa se CDF allocation chiko and say magana security kiango iga. If it needs like una kwa police stations kiango iga. But you met na magana staff na chiriga comes from more special like county government. Lakini timbwati openness ngakia mangana ista ngwenda ko bayanga cha ko ngere ya TV sabantu banyari ban masaba ngani metingi ya penalty hotel ya buga no timaiti lakini nchenga ngana uli baganga manyinga kimuna kwa mbodri go next time mogara ko mbodri I will give you a correct answer lakini basa boniga timbwati kende yozo nawe asobo tumekibwa kigancha kya NGCDF bange mbago cha bamanya na kiabese yego cha tume kupaka yacha kora nando mwako era nande eyende yacha seka kie miaka 5 asensemo yago asengencho ya transparency naki urache ko kina transparency nyona abantu betekera bakobwatia besa ali bamanyana ngwako nego re system but kwanda ngo kigancha kya NGCDF ino na de biga obukuru mikoera iga nitwa technology tigamanga nayo inche kwanza bwasi kubona so borai bwane inche teme sana ko bebe so open like on the buens na bako digereri asoteri yago zikaranse iga technology yuko kwanira serikali ya reto murubiri o e-citizen asekerege amogya korekana gwetera century yekerero bukuru mubi bwerira bol mboeredi but nande internero yo bwasi okuyo korete bintu byago in the open yabe ko manyele the moment yo kona korete bintu biri ase open ingoro kya matunga ki igente abantu ko bayana nayo sensitive y'abantu bamanyinga ki ngikegendre ka ubuntu abantu burabu uchi bintu biyo bora yamagana NGCDF abantu bako bakosoka bintu biri siko esenge nje bamayatinga ki egento ngirarire Call because those are because jo dia bantu ngaki kai ikanto ki arenge iga chibia siasa sene libu 50 kiango ayuka kajeli bu 20 milioni 20 no so na yesiko toko soke nchikireyendo adarani kwa meza mukutana nacho mbaya mbovu kine kigino onye 20 moya 20 onye 10 ni kino kigigo ikanto kiri na kige talinge dinga uchaga mono woncho kana mangano bokora unyo ngina ngina abantu but that tolerance. Okay, mwanchu muri ali wen soko TV bya mona soko ndira kubwati aya igonse kerokeria nabogo cha kubwatike ujumbe yago enyenge gosebwa kesi migwetera sena mbere noti 5 na 2 5 na 3 5 na 3 5 ni momara gatano mwero beka 3 gwa kesi miago riboli yago ndireli asobo tukubabona gucyase umweshi migwa aiga Wycliffe mugaka kera tukonye gusanga senjira eringi ya kigima namba ya mwasili nigere 07886 maragatano omwero wa beka 3 akesi miago na boigo riboli lyago na chikunyara kolira niri korwa aiga himi studio asobo tukubabona kerekeria tukonye gusanga ntubwate abasaye abangina nabo igo bari bamenyete no borema namona especially asaba igo bamenyete no borema uche kwanyorana bayibiru sana nabo iga sense mu yabasaye nabarabwo no manyetumo cyane omonene bakorire chi university lakini mirimo ngaye kalirene nabangina nabarabwo ko moino of course yabangina mbara sense meria yo mu wakilishi wabangina mu women rep lakini kubakonya nabarabwo kurase semo yanyayiru barasa senche nabantu bago nakiora chikubarigere Omaete abantu abange usabara yabange banjite gwe bache mangana TVET sana. Well, you know asake songa abantu abadabanga ki any growing society must produce. Any community must produce. Pake produce something. What do you produce that you bona into to produce abantu bagochi babate bare skill based. Very well. As TVET iga. Ngai bagochi Okay, ngai bagochi. Banyora maigerio. Okay, ngai bagochi. You know, I mean, lazima to igora maisaito into different investments. And more especially, abantu bari diaspora abagusi. Ngai bako invest best yabo. Wada ko police wari. Asakire kinyoro iga ko chagere korongo ogende bongonta ogende masimba ogende gisusu ogende pakwende kiamu kama mubamba uturumbuke gesaba kuoje ngumbuga muweko I mean like jinsi wala pakadi amakanda pogecha jinsi John speaker ichuni bogeka abantu basomete abantu baringa bara America for instance turachakira okwanza ngai bako invest chibest yabo rongai kitengera wapi chisemechi adriva na wamete mabuke karuai kiangu wakati nyombe bikonega babutukete chombe babwa tebintu byabo byamana lakini ko konganda gusikwanya kendenkeyo why agoche Christmas singa kiesu kuku why
wake U-turn wirana wala ko body asiki because of insecurity into but security and they don't believe in your community, there's no investment lakini more and more university there's nothing bad kromo that considering what I'm going to na bako menye sende once but if you don't love your own home say no aso wedo ko right ngote ta chi ko right ambali ma ko ni kuzika kutangaza kwa kwa mara mbako tangaza kuzia bantu bako kwa nyoro mo ta sambali kuzi ondete yoko nderibo but the moment we open ourselves kuchia abantu bane bakore other investments then abantu bane bakonya banya opportunities the person who's going to omondo jiko kwa igas number 1 iga is yourself because we have the way that we can create employment that's a story ndebinga aki a factory ya kiamo kamenya bari basanga iga abantu bari ngeri getegas who markets it ngakitoko nya majani kuruoronga yagoji kiango who consumes nya majani kuru kiamo kama because that's the only factor to what as nyari masawa at least as nyari masawa what else to what nothing zero not unless now we look back to again tira kore investments na dia bantu bento kore para chake ko okonya for instance nyari masawa bantu what bus company ya moyo goro kwena coach taribo e ba ko zeliga arjia so no badiri jibu Lego chagre ine ndo bwana tokwe kujivunia ngaki no bari goro eba menyete naye basi yego chagira okay tiatore mukiesi mira wira ne liango liboli oyo tuigwe naki en soko wairire okay oyo chire angao naye kwenda bune chiko chagara onye ntubwati nchira tora tugwira abantu bita spago so mase bago chiga kiango iga and again at the same time paka tuteme to ligie nchira abantu baitu bago ba consumed into our communities but ntubwati avenues we only just producing tutubwati consumption ngeto consuming ngeto produce wachi yeah yes kromo ndo biro mwagachi taribo mukuru sema ndo bago nyomba cheno Nairobi ga ukamba kiango eba gwagacha igo bakwana bachikuigeka isiko Ensoko TV Soko TV na kibwa iliro bia karibu wa ile bia oyo kwana no kyomeri ni kwana jisema jia Nairobi ya igara kera na ugatire muno mwesimi wa kwana ugote waje wale kento tete ko mugoli nke ni ingeri na igora kwa mama ngana yali bali masaba ese sego ya yali bali masaba nane na igure otebiro we biongozi kijia mungu ojitagira byose munala ya munala ira abantu igego wote sego ya yali bali masaba goikabono iga ese munagirike kora sobo nano motokizi kaunti yale ngento kibono igara atebe no kodi bibere bitoto igato tebe ni kia kodi ro sobo umate ke uji koboni ugambi ko ikola ha bege sambu ke yo kora bintu bibere bitoto iga impiri bibere ke kora mote ke sanzi na bo iwo ko kwana ngento kiro monyene ala kodi le ke uji ko baba nyali bali masaba ni ko dikiji egwe ali ese bo ye chikura okay ala to tebe na ngento kia kodi bien mono erio neri boli liae no araso mucho yega o Nairobi kwali kule ago boli nga ngina ko dema tonje basa sengi cheke rucha kwirana kugenda kubuli ko wikabako boli na nkikwara ko lirende tumenya guchakira ro kiango boli ebesisi yoborai bwa buko boli ya oborai kuseta sa banyali bali masabu no mubunge jitana ko oborai munda bwansi ngandi gyote tengo kole nanya gusaba gasi yemwe nasabire boni at least turanyenga abangi bakora tebana labda wasira abananyone mbabire gubakana nyone school fees no bwate kyumbe gite kwa nyone nabasaye nyono bose ibintu binga bunebyo nakore bintu binga sana tindi monto gutangasa ibintu nakonyera abantu yeah so I ngokonya abantu on a very private basis like that tumbwate foundations zijo ngena ngena abantu tumbwate bintu bunebyo konje ingando kakimba kiga about leadership okay simple onye wotete tingancha akwera sabantu bintu bitari existing as a TV no I cannot do that yeah toswe ase oyoiga Ensoko TV bwairebya Ensoko TV na boko keya eriogirie TV yago na ke chengoro ku Joshua Nyakeriga koru ikorongo eramani
But I want Omorai ito is the MBR kwa chia agenda chia MBR chile. And Tomo supported is a home MP. Chi agenda chia ta very the security is one of the issues to go at Alimubaga. So we need security. You are tighten. I think the idea is the best. And to Musa Irama and all this are no way that Kia Jande can exposure you and Rekuru Rigoro. And you're actualizing in the Litras, okay, without any every idea serving and now we so that's so good now. We have to change that. Biamono, to soya se oyonde Ensoko wairire. Ensoko TV. Karibu sana. Ensoko TV. Karibu. Oyo ndaule nyamende bwo nyambi. Kwana ngono murai. Bana wo murai na ni sori mo wo ne. Ndira lieli. Mataka toka tora lo ni wa na bonge wa banda kana watu haja machitari parliament. Iye bana. Ni tukao kwa na kende yo na bana litwa bachorire. Ai kaga libanda bagurwa bana batwe bana babwate machikari yo murai rugwe. Yera natko goru na bandu bagoje basena wajo bakore ga kyabe ate ni mara ato konya gie kare ndu bikanda ukando kana nde bikobai. Okay. Biamano. Kweguro ibuna kubori. Tuchakira sensemo be asengencho. Kugenda se bunge nene ega emiremo yago sega sega nene yokorosia amachiko ine. Muswada kyoria oyo makero koligereria. Tali ensi ya Kenya yoka kuri ndi korengana n'abantu banyari bari masabo mu rukina umuswado yigo mo chenyo sigu nywire gali na ndoete wikokonye abantu bane umuswado national wide was yonsi because umuswado rokokoro sigu nandi goiti gwana ndo bekirwe seyi obere lichiko ngokonya abakenya bonski ujumla igendo ngero mutu wane mega ndiyangwana nega asiri ngokora. Okay. Safety and security. Okay. Yani na kinda tawana asikigo sinda kwa eleze na temine korosia umuswado na tegede by denyo nyo na ne by umwako yo mnora go chikwa rega but tinyali kanezi abantu wedo bagure Kenya gai asengo kolega si igasi na mangana safety na security in transportation na ende to control ya mangana umepasa konde ichipara kiange buntu nebi yo koreta ubegeria abantu na bakuru ndichigali na safety wise kiregento iga kutwara kubwate machika para kubwate machiko ye chigasi ngakibando bando korega asikonda chigasi obwagachi ngakibando bando kobeka chianga chire koso igasi chigia si cyo korega si helmet ibintu bande amana safety in short yani karongola rigeri Kenya karongo chaga for instance ngino rango boy tekere ga because timba tinge bando bando chipi biginjire nde yonse Montago ndiga kurugali wanda kujimuiso ndiga Montebu atokete abantu bakure nanje yani kirenga kiga kisambe kweke onyora pakante bya abantu kake kakira chigali ngora rundi chigali ngora bantu beto bakure umabwa no bwingencho bwa kanto kandi yonse yani ngendo kirenga ki muntu ndi bwesori para ubwenda kurundi gali kweke for instance na bweko bwimanya tinga ki buyore ubwenda kurundi gali ayo the only safe driver lakini ekurende umuswado ulimbo atomone sana iga on how we can have a safety and transportation bill ever revised at least tonyire mpaka se bwenda cover to the point where at least ego konya abantu bonse Kenya kwa jumla because abantu bakura banga sana ne babaskone ya para at least ni tukeji abantu bali bakure from even if only 10% or 15% is a great deal tokonya magema abantu. Okay. Yes. Kweguru kuborina naboko an independent ose ochor wetra se kiamagete lakini kero waikire ase bunge area enene ababunga bange bagocha bagurwa abandi baso serikali nabakesana bagocha baso sensemere kwa mere serikali abange bagocha bagurwa uchi ase serikali naki nenyarika ni gose kura nsemo ya bona ndakoboria for instance serikali torebone irabane roto ne arabone ko chobesa ya sere serikali mero ya abuire bono bwa mero ya sere serikali agunga kiko beka liswali oseke wasobi sinero ngibona kega ni kugora nerege kwikega ni kugora irabone njende merende tayari ime ngakingu chikukuru kinde ime eba ko uru labda konye kware ngie kiama kia kwenyora kore
ase kiama kia B nkwaroche abange bari barenge nonye abange barenge independent nkwe aso mfano kurwa se North Eastern baro te kurwa se meria boni ge bako barwa abantu batabwa ati chiseme chobo ikranu ngakinge to gyote to kora iga so moyo go imega da ba kare ndo nebego tiri kora gente ke senge ngo sente te ko ki mondo te ke igente ke onye ga 5 ayo go na abantu banyari bar masaba na ngochi ko kore ga onye ba ko de direction ne to ko ndega ne reyo story chinde ngitinga nga kiango jino ngale ko ne abantu ngikona baro chingi ndochi ko bwa kure to chiko irobora yo bo ngikona baro cha go kwana igente go to gwira 2SP to so yo serikali meiga to konya abantu Kenya kwa jumla tari ngi ngabo to cha ngi twabwiru kiango nganchiko nango ndochi ko bora abantu ndi abantu bajense mo yeito ndi mo balance mo ya onye ko bujikura ke onye gwabwiru jikura balance mo igente ko ngaki freedom of expression kwa igente ngatera sana ba de krasa ko interview each and every single person kilo montoyo omense nabwate eretyo okorake you express mo yo kwana magana nobo sibore bwa kwa akini nyoyega obo sibore bwa na obura bigi nduta kodiki otanjeti pakokoreki pokotware shima osike obo sibore bwa esenge yake inero ya agenda yae ekiata keteiga akini ngichi kuonjo kana ngetinga kebege ntinga esenge njo tanjeti ndanjite ngabono omuonjokere omuntu mugawo cyasare kore iko paka number 1 cyago sikumuntu uri senge akortiki akortiki utanjiti ubura bubusibore okay yes ekero toro chiko chigokorera bari bago chorete umwakie kura na ere boss yago na ntu batinde kuna public participation ande kwaro ekibwate kya tiro muchano monene sana nyona na ase bigambere ibi byaito ase ensemo yago buna kera nyarika buno mubunge wensemo ya nyari bari masaba abarayi mbere balia bakora ibintu korengana na barabwa banyene buna batakito gukora kwacha konyana public participation teyo utarakora kindi gyonsi gose kwene kina nkubwate ninyo nabamenyi bago abantu bago na barabwo nko bawusishora skerekemo gocha gukora na kiorobreti ko namana public participation you have pako create in two ways number 1 egara abantu bago chorwa chirwa mugambi konda ko bawakilisha ebintu mbiro gukora based on barabuka banyene mbaisana gete nae bakora kwa choranga ki na bako make decisions in their absence igakora nae bakora tiki nae bachorete nebintu mbiro ubwantu kondo kuchya sabantu konda kwa boarding ki ngakimuroche binde bigo chokoreka ebintu bitakere national public participation lakini kwa yeru libaga ondo chikobo murai igasi ya ono gotenera abantu bego kero kende kende gyachiro stomo swaro jire bunge obwantu kwira ni within the same day nka sangapi babo chigona bako chigona risa bumega ochikuboya abantu public participation kero kende tarikire mondo ranchira so oburai comes in different ways when you watch order mondo iga kwa interest mondo kuja siga sikwa mwera chiko korda iga moi mani moe esiko yae pakinga kiri akorda ki nera we sali gete nera ki nera wacha orda jokora ki achiko kwakilisha ni twisa negatia sedebe ngakira ndo chikunjo kana ande neri bori kwa bori eri bori na bori kuja sori ngaki pako first of all pako oske kurende yaja nenga ki na chodro mondo na mocho resenge njaki nera go jokora ki chikungo kwakilisha iga kini yonse chikukwana on my behalf onye ndimo to be national based bigo chipika ne public participation kana bogo chikukora ki ochikubori nabere abange esimie bago cha bachenji chilaini batora chilaini bere toruwa bayishimwe abange bari go ikereka it's possible nabora batoikereka abantu bari sa constitution n'abantu barenga 1150 plus ndagwena mba nesimi we only have 24 hours a day kero mondo to gamba na 5 minutes how many minutes do you have in a day chiarira lakini if you obeka abantu in a way that you gamba na nchitingo nyako chenji namba yane asimi nana kuchinjira namba yane asimi ne eli njene eli to comment ya kabere yake because chitingo bayitiko gamba abantu ndigo mugibendo bijige ngo njando mutu kyango iga ndigo bayitiko gamba abantu to konkwanira yitonga nchiti bado I will just talk to you all right so ikatuleke lakini rende ngwikirenga mangane ga sita kire mono nabura batemuke simye senga nje yake abantu nabangi kire munara bagani kugamba naye in one way or the other but you make even in order the point whereby abantu what points of contact kira sega o igore kira sega tonyara gutwara mu cyano buno yo legacy emo area utagete gutiga buno murai imense to ya Kenya no nyana sensemo ya nyari bari masaba neri naye ngakyo kunyura na enere legacy yane neri utagete gutiga buno murai leadership can have transparency oburai no bugotwara oburabu osobu asioko that's all raisigo igo
Even the bindi leadership can have transparency. Because to me te asike de gro monta awe ta bara ibe. Because to bua timana mura yo wo ko ni watch or. Esengen jake. Ba tonjiri tuonjo kana de mesa osini mo tukamba sana. Wanda ba wonji ge bitu round ya. Mbayo. Lakini at least ngindo te ko make sure kara ki. Lero bengo tuna kuona CTV iga mambira nenge basa ko change. Yeah. At least that's what I want to. Ina legacy. Ina legacy ane. Transparency in leadership. Iko. Nyamaro mwanchu murira so kubwati murubiri yo gwikira edakika ingabune yakera to guchigo kolera. Kamera yago neye ere 1 bono liuko wichase umwaki ekura. Edakika no nyene ye moiga. Message yago to the voter ne liego. Seri uko liago lirikango liruberi wichase umwaki ekura. Number 1 asaba the ones biwa bagusi na Kenya kwa jumla because abagusi barikira asikaro kende esenje to wani kugusi number 1 inko basaba mubu atechikura mochore abarai bali mokordeki bali mutaete ani to kiabere yakabere ngeringe kiga abantu betu bajari bari masaba nchenko basaba onye mudeto borai ububu asioku ubora yora twaro bole mwasabole nchengo jaso na kugusaba libageriga karoka atore kesinga kicha 2027 tukobori chikura kiango to gore campaign onyo ko nyora sedebe ko sabon onchoro ngi kura yao nainde to ko regret asamana na batebiri aro yo kambwate biamano mwancho murigereri na boigo biamana so wikirana menso ko tibina nenga kiende donyo libagana ndi gukwanira ayanda mangi na kuyagaria asengencho wenoro muchaka sabali matenero mwako yo mwako onde noro abego nyona mangana bwatikene nyono burayi yekero keriche igoro tinda manyana ngayoro chigo chinase tobwata abana babere beliro bali agusi matiangi na na maraga matiangi matiangi zikwararirie kwa musimamo mapema matiangi that's it ndibwate kento kenela kwa ndani yao biamano mwancho murigeri aso kubati murobire yega kurwo muchaka no gwikaboni kana inde use kubwati enkwani yega twara bwate bwo tukubabona wikaraboni kana inde twekire omwerio ase kati bari bane kina chibicha na mario ingo wikirara asenchira ere endonge ngamo na Felista Kaberi Brian Chaka abuna bwo bane kina mariogi na osumurobire yego mugima kuwikirore ase enchirere endonge na boigo ntari kweba Barnabas twaro tukubuya wikeria nkyo kinsenya wika kinsa isano ne maso morobiri wetorobini ntumirane irgo kwanira ayande kumurekera ayanda mangi nakuganira butukubyereterane Ishmael Mogere.